Нилъ данделъун руго халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀазул къоялде нижер центральный библиотекаялъ хӀадурараб цо гьитӀинабго тадбиралде. 1999-абилеб соналъ Организация Объединённых Наций по образованию, науке и культуре, ЮНЕСКОялъул конференциялда 21-абилеб февраль чӀезабун букӀана халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀалъул къолъун. Именно гьеб 21-абилеб февраль гьеб къолъун чӀезабиялъе гӀиллаги букӀана цо лъугьа-бахъин ракӀалде щвеялъе. Бангладешалъул столица Даккайилъул шагьаралъул студентал 1952-абилеб соналъ рахъун рукӀана демонстрациялде. Жодорго мацӀ цӀунун, гьеб государственный языклъун гьайилан, бенгали язык букӀана гьезул. Гьеб событиялда полицейскиялги тӀаде тӀун, гьеб бихха-хочизабун демонстрация, рукӀана гьениб чӀварал студенталги. Гьел ракӀалде щвеялъе, гьезул памяталъун чӀезабун букӀана гьеб 21-абилеб февралги рахьдал мацӀазул къолъун. Жакъа дуниялалда 7000-гоянасеб мацӀ буго. МацӀал гӀемер рукӀананиги, 96% гьел мацӀазул бицун гьечӀо цохӀо 4% населениялъ гурони. Нилъер Россиялда 17-абилеб соналъ букӀун буго 193 мацӀ. Гьел мацӀал гьанже 40-гояналде ккун дагьлъулел руго. МацӀ гьечӀунани букӀунароха халкъалъул историяги, культураги. МацӀ цӀунизе кканиги, гьелго гӀалимзабаца абулеб буго, цо 100 000 чияги гъоб мацӀалда кӀалъазе кколилан. Жиб-жиб халкъалъулги буго жинди-жиндир мацӀ. Нилъер мацӀ бугоха магӀарул мацӀ, авар мацӀ. Нилъер мацӀалда школалда дарсалги кьолел руго. Дагьал рукӀаниги тӀахьалги руго, журнал, газеталги руго. Нилъер мунагьал чураяв, дуниялалда цӀар рагӀарав Расул ХӀамзатовас «Авар мацӀил» абураб кочӀода хъвалеб гьадинаб мухъал: «Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракь кьвагьулев». Гьенир Расулица бихьизабулеб буго жиндирго халкъалдехун, магӀарул мацӀалдехун, историялде, культураялдехун бугеб рокьи. Нилъецаги, кинацаго Расулица гӀадин, нилъер магӀарул мацӀ цӀунизеги, гьебда кӀалъалев чи гӀемерлъизеги, нилъерго гьеб мацӀ лъугӀунгутӀиялъе нилъеда кӀвараб жигар бахъун хӀалтӀи гьабизе ккола гьелда сверухъ. Гьединан гӀуцӀарабги буго гьаб жакъасеб мероприятие. Жакъасеб гьаб нилъер мероприятие нужги гӀахьаллъун, гьал лъималги гӀахьаллъун, киналго гӀахьаллъун, цо дагьабниги пайдаялда ине хьулги буго нижер. Жакъа гьанже дие бокьун буго гьаб мероприятие нухда бачине нижер хӀалтӀухъан, методист Атаева Сакинатие рагӀи кьезе. Салам, хириял магӀарулал! Жакъа нилъ гьаб библиотекаялъул залалда данде гьарун руго рахьдал мацӀалдехун бугеб рокьиялъ, гьеб цӀунизе бугеб шавкъалъ ва гъварилъиялъ. МацӀ кӀочон тараб миллат молода лъола, молодул гӀоркь кквезе чи хутӀуларо, хутӀараб кинабго гьадингояб жо, гьардарав БетӀергьан, цӀуне авар мацӀ. Авар мацӀ ккола Дагъистаналда бищунго кӀудияб хазиналъун. Аваразул литературияб мацӀ буго цӀакъго бечедаб. МагӀарулазул талихӀ ккана гьезул болмацӀ цебего бижараб букӀин. БолмацӀ букӀинчӀебани, букӀинароан гьелъул гьадинаб хехаб цебетӀей. Дие тӀоцебесеб рагӀи кьезе бокьун буго Кантмазова Жапарте. 21-абилеб февраль ккола нилъер халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀазул къо. Дуниялда 7000-гогӀан, 7000-алда хадуб мацӀ буго, но гьелда гьоркьо изагӀан дагь букӀаниги, изагӀан кӀудияб значение, изагӀан кӀудияб жо бугилан азияб магӀарул мацӀалъул. Нилъ цониги мацӀ азе бегьуларо я бечеда, я мискинаб бугиланги, но нилъ рохарал рукӀине кколаха ЦӀадас ХӀамзат гӀада, Расул ХӀамзатов гӀада, Фазу гӀада поэтаца нилъер мацӀ рагӀизеги гьабун букӀиналъ, нилъер мацӀалъул берцинлъи лъалебги букӀиналъ. Жакъа дун йохарай цӀакъ лъимал гьани рукӀиналсаги гӀун бачӀуней гӀел, гьитӀин ругониги гьедин тадбирал гьунагӀан гӀун бачӀуней гӀелалъе кумакги, кӀварги гьелде кьунани лъикӀаги букӀин. Балагье магӀарул классиказул мацӀалъухъ: ГӀали ХӀажиев, ЧӀанкӀа, МахӀмуд, ХӀамзат. Щибаб батӀияб росулъа вугониги, гьезул мацӀалъулъ буго хасаб гӀамлъи. Бол мацӀалдасан рахъана гьел классикал. Гьезул мацӀалдасан бачӀана литературияб мацӀ. Авар мацӀалъул берцинлъи, гьелъул камиллъи нилъеда бихьула магӀарулазул хъвадарухъабазул асарал цӀаларал мехалъ. КучӀдузда абизе бегьула халкъалъул миллаталъул рагьараб ракӀилан, гӀажаиблъи гьабизе бачӀуна, хъвай-хъвагӀай гьечӀого, басмаялда рахъарал тӀахьал гьечӀого, гьадигӀан гьарзаяб бечелъи цояс цоясухъе кӀалзул каламлъиялдалъун кьун нахъе цӀунизе кӀвеялда. Нужеца рагӀи кьезе кьун буго дие Хунзахъ ТӀоцебесеб школалъул учительницалъе ПатӀимат Набиевналъе. ЧӀами киналго цӀакъ йохарай йиго гьадин мероприятиялде гьал школалъул лъималги рачӀун, гьадинан берцинго нилъерго рахьдал мацӀалъул хӀакъалъулъ мероприятие гьавулев вукӀиналдаса. Ну, дицаги, дица дарсал кьолеб классазда хъвана сочинение рахьдал мацӀалъул хӀакъалъулъ. Гьезул, киназго хъвара гьел сочинениял цӀалана нижеца вслух. Ва, бабай, дун йиххун хутӀана, гьединан берцин рагӀабаздалъун эз магӀарул мацӀалъул хӀакъалъулъ хъван батар куц, кутакал тӀехван дун, гъодин ответственный гӀаделъ гъозул интерес ккун батидал. МагӀарул мацӀ, конечно, мацӀ гьечӀони халкъ гьечӀолъи нилъер лъала. Но нилъер гьабсагӀаталда жани эдигӀан цӀакъ дир бищунго жо гьавула. Масала, больницаялсан репортаж гьавулев вугони. ГӀурус мацӀалда щай вацавизе ккел, киназего букӀунарищ гьагъ магӀарул мацӀалъул интерес? Гьанже цингиги гьадаб бакӀалда данделъи вугони, дов бихьизулев вукӀун телевидениялда. Ва щивизе главаясги гӀурус мацӀ бицин ккел, нилъер ани магӀарул мацӀ лъаларев чи чан вуги. Гьагъаб бищун больной вопрос вуго гьагъаб. МагӀарул мацӀалъул бицар гӀоларо, это не компанейщина. Гьаницинги рахъинги рахъун магӀарул мацӀалъул хӀакъалъулъ лъикӀа-лъикӀа рагӀаби авелъ, нилъер гъоб-гъоб жо гьавуларо. Жиб-жиб гьавул данделъи щай букӀин ккола гӀадалъ магӀарул мацӀалда. Гьел тӀаса берцинаги, нужеца хӀисаб гьаве, жакъа Расул ХӀамзатовги, Фазу ГӀалиеваги Россиялда рагӀула 20-гӀанасе орден Андрея Первозванного щварав чагӀи. Гьезда гьоркьов кӀиго чи вуго нилъер, Расул ХӀамзатовги Фазу ГӀалиеваги. Гьедина гьез бицара, гьез кӀодо гьавур нилъер мацӀ, щай нилъеца данлъабаздаги жоги гьеб къабихӀаб бакӀалда ккезейизе кколи. Эб бичӀчӀулар чийищ нилъер ани вуги, гӀурусал кигӀан гӀемер нилъер гъорлъ вуги. ГьабсагӀаталъ нижер гъоя йиго учительница. Дида эб кӀалъалеб мехалъ эб кутакал берцин бихьула. Жийго БатӀи районалъулха. Ну, не аварка. Аварский мацӀ бицун чистый къагӀиделъ. Гьагъар руйщина учительзабазда кӀалъал магӀарул мацӀалъ. ГьагъадигӀан чия-чияразе бокьулин нилъерго мацӀ нилъеца щай гӀодовегӀан гьабизе кколи. Дие бокьилан кутакалда. Дица эб, дунго стараться гьаюлаха. Дир эменги мунагьал чурад вукӀана родной языкалъул учитель. Эдинлъидал ватилха. Дие кутакалда бокьула магӀарул мацӀги, дида кколаха, дида лъаларе магӀарул пословицаби, поговоркаби ругидайин абун. Гьединан дица лъималазеги элги рицуна. Цо-цо цӀакъго вообще гьавураб, гьаб ракӀалда кквейин нужецинги абун. ЦӀакъго рокьила гьадина гъол кучӀдузул гъолчал ратанни, Инхоса ГӀали-хӀажиясул творчествоги, мунагьал чурагин дагьа цеян хван дир яцгӀал. ГьечӀо жуялъ дие рекӀехъе бицунха тӀубар тетрадь хъван муана. ГӀали-хӀажиясул эсул руги кицабиял алфазал, эл руги магӀна буги. Дида цони кӀочон течӀоха эб. Гьанже гьагъадинанцинги унго-унгоя гӀадамазул красноречие букӀуна. Берцин къагӀидаялъ магӀарул мацӀалда гьоркьоцинги гъол кицабиги, кицабиял алфазалги хӀалтӀизеги гьарун. Дица цо бакӀал цӀалун муана ГӀали-хӀажиясул: «ЗахӀмат бихьичӀогон рахӀат бокьарас бекьичӀогон лъилъи нилъ гьечӀогон хурин авра гьагъал кицабиял алфазал гӀадамазул данде гьарун жо гьулеб мехалъ, гьагъалъ первое место ккун буго дова Франциялда букӀара цо конкурсалда. Гьеле гьедигӀан магӀна гъваридаха. Дидани ккола эл киналниги магӀна гъваридащин гьел кицабиги жоги, гьаб нилъер хунзирил тӀалъиялда рижун ратилин. Щайин абун цоги-цогида бакӀалъ чагӀаз ургъарал дида цо гьедигӀан ричӀчӀуларгун рукӀуна. Гьединлъидал, воре, дарманзаби, гӀурус мацӀ ккури, нужер возрасталда цӀакъ хехго босулеб жо букӀуна. Гъоре армиялъ бице. Гьанже гьабсагӀаталъул дов садикалдаса лъимал рачӀин ругони, дозги кинабго гӀурус мацӀ букӀун бицунеб. ГьедигӀанги лъималаз цӀакъ хехго жо гьавулеб жо буго гъоб. Амма дидаго ниж цӀалулел заманалъ эдигӀан гӀурус мацӀ гъоб жо гьавулароан, дунго нечон йикӀунаан кӀалъазе гӀурус мацӀалда. Ну, хадуцинги цӀализе лъугьараб мехалъ гъобги лъачӀун хутӀичӀо, алхӀамдулиллагь, магӀарул мацӀ нилъеца кӀочон тезе бегьуларо. Гьеб буго нилъер, нилъеца бищун гъварида пикру нилъер рекӀел тӀиналдасан къватӀибе бачӀун магӀарул мацӀалда. ГӀурус мацӀалъ нилъеца пикру гьавулароха, гьавули? Гьавулар. Нилъер эбелалъ нилъее жиндирго рахьгун цадахъ нилъее кьура мацӀ буго гъоб. Гьагъа мацӀ кӀочон тарав чи, гьагъав кепкил багьаяв чи гьечӀин тола дица. Гьанив валай цо пример бачин дица нужее. Дир вацгӀаласул васу дова Москваялдаха гьабсагӀаталъ, ну, цо школалъул директорасул заместитель вуго дов, это кадровый военный офицер. Гьев чияс батӀаго гӀурус мацӀ лъаларгун букӀун гуро гъоб. Гьесул вас цо рагӀи батӀие къагӀидаялъ абичӀун кӀалъала магӀарул мацӀалда. Вообще-го, цо азарид гьоркьо Хунзахъ тӀалъиялде вачӀара. Щин заманалъ Москваялда гӀурусазда гьоркьов вичиясха гьагъалъ цӀакъго гъоб жо гьавул дир, гъоб нилъеца кӀочон тезе бегьуларо. Гьагъаб нилъер святой долг буго. МагӀарул мацӀ бициниги, магӀарул мацӀ кӀочон течӀогун гьагъалъул жо гьез. Аллагьас нужее киназего тавфикъ кьеги. Гьеб берцин мацӀ кӀочон течӀогун, гьагъаб цо гъоб лъаргӀулар, гьагъаб дица авал гьечӀин нужер унго-унгоя красноречие букӀун, нужер бицунеб хабаралъул магӀна букӀуна. Гьагъал кицабиял алфазалги лъазаре, кицабиги лъазаре, ва руги цӀакъ-цӀакъ кицабиха нилъер. Гьанчи гьединлъидалцинги Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, гьеб лъикӀайин абурщин кквезе, квешайин абур тезе. Дун цӀакъ магӀарул мацӀ бокьулел чӀужу йиго, Аллагьас нужееги кьеги гьединна рокьи магӀарул мацӀалде. Нилъер мацӀалъул тӀоцебесеб битӀун хъваялъул хӀакъалъулъ хӀалтӀи къватӀибе биччана 1928-абилеб соналда. Жакъа нилъеца хӀалтӀизабулеб гӀурус графикаялъул кьучӀалда гьабураб хъвай-хъвагӀаялдалъун тӀоцересеб тӀахьал авар мацӀалда басмаялда къватӀир рахъана гӀицӀго 1938-абилеб соналда. Советияб власть гӀуцӀаралдаса араб къокъабго заманалда жаниб гӀемераб хӀалтӀи гьабуна авар мацӀалда тӀад, хъвана учебникал. Амма цӀакъго дагь гурони гьечӀо авар литературияб мацӀалъул ва лексикаялъул хӀакъалъулъ хъварал хасал хӀалтӀаби. Щай дие гьал мугӀрул, гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе, гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъалъул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго нилъер гьоболлъухъ вачӀунги Ахъбердиев Тимурие. Дида, как учительница гьадин мацӀ лъаларо, честно говоря, но дун гьанив вачӀана именно потому, что дуца охъуго дида бичӀчӀулелъул значение. И хоть ниж городалда ун вукӀананиги, дир ункъо лъималазда гьеб лъала, но бокьун буго лъазе, чтобы гьазул с носителями языка, чтобы общались и знали в совершенстве, как гьанир ругел лъималазда. Поэтому дицаги присоединяюсь к словам этой мудрой учительницы. Лъазе, лъимал, родной язык, я в первую очередь своей дочке обращаюсь, и в её лице её одноклассникам, всем школьникам, всем присутствующим, ну, успехов в изучении родного языка. Гьанже магӀарулал цӀикӀкӀунел руго, нилъерго мацӀ рехун чияраб кколел, цогидаб мацӀалда кӀалъананиги, цӀикӀкӀун хӀурмат гьабе нилъералъулго. Нилъ умумузул мацӀ, пикрабазул хан, халкъалъул мун эмен, аваразул яхӀ, хӀурмат дур гьабичӀел магӀарулазул гӀамал-хасиятги хун унеб буго. МацӀ хӀалтӀизабулеб гьечӀони, гьеб хола, нилъ цохӀо гӀакълу кьун гуро тун ругел бетӀергьанас. Гьелдаго цадахъ рихьизарун руго жиб-жиб миллаталъул, халкъалъул вакилзаби, жинди-жиндир мацӀги миллаталъул маданиятги бугел. Гьелдалъун бичӀчӀулеб буго БетӀергьанас гӀуцӀараб халкъги, гьезул маданиятги, мацӀги нилъеца цӀунизе кколеблъи. ЦӀунизе бегьула кинабго музеялда, архивазда, библиотекабазда ва гьеб гурониги цогияб бакӀазда. Гьениб цӀунун буго тарихги, маданиятги, гӀадатги халкъазулъ. Цо хасаб рецепталда рекъон халкъ гьабун бажарунаро, гьеб тӀагӀаниги тӀокӀаб бахъинабун бажаруларо. Халкъалъул къисмат бухьараб буго мацӀалъул къисматалда. Щвес рагӀи кьезе кьуна дид Анси школалъул Абдупазлуева ГьадигатӀие. Хирияб авар мацӀ, дир рохел, дир талихӀ, дир чӀухӀи, ян хъвана кӀудияв поэт Расул ХӀамзатовас. Гьайгьай, гьеб ккола нилъер авар миллаталъул кӀудияб чӀухӀилъун, бечелъилъун, хазиналъун. Щай абуни, нилъеда лъала нилъер Дагъистаналда цӀикӀкӀунисеб миллат магӀарулазул букӀин. Амма кӀудияб мацӀаца нилъеда лъала гьитӀинаб мацӀал цо-цоккун къулчӀулеллъинги. Гьединлъидал, лъимал, гьаб ахирзаманалда жаниб баккун буго хӀинкъи, гьеб кӀудияб мацӀалъ къунчӀун инехъин бугила магӀарул мацӀилан абун. Щай абуни, нилъеда букӀараб батанани 20-30 соналда цебе, жигиги бечедго бицуни, жигиги гъваридго бицуни, жигиги пасихӀго бицуни. Амма къо бахъанагӀан мацӀ мискинлъулеб буго. Бицунел рагӀабазул магӀна гъорлъе цогиялги чӀван хвезабулеб буго. Гьединлъидал щай нилъеца тӀоцебесеб иргаялда нилъер букӀине ккола жанисеб рухӀияб дуниял бечедаб. Мунагьал чураги нижер ГӀабдулхаликъ МухӀаммадица абулаан, кинабго чийила, ГьадигатӀ, бечеда рукӀунарила кинабго жоялъул рахъалъан, гъо бечелъи щвезе ккананила чи, живго жинтӀагоги хӀалтӀун, рухӀияб дуниял бечед гьабизе кколила, гъолда тӀад чӀезе кколин абун. А нилъеда лъала цебе, Совет хӀукуматалъул заманалда жиб-жиб рокъой бачӀунеб газета букӀана, журнал букӀана, цингиги цӀалулаан, вехьасги цӀалулаан, дояркаялъги цӀалулаан, колхозалъул хӀалтӀухъанасги цӀалулаан. Гъудинавна нужецаго хал гьабеха, эбелги хӀалтӀулей, цӀалулей юссун йигонани, инсулги интерес тӀехьалдехун, газеталдехун бихьулеб бугонани, лъимадулги бачӀине рес букӀана, щибгӀагида хъвалеб бугойилан хадуб гьуинлъизегицин букӀана гъудинавна. ГьабсагӀаталда жанир рачӀунел газетал, журналал, хасго босани магӀарулал журнал, гьабсагӀаталда жаниб библиотекалда жаниб батани гурони батуларо. Гъоб букӀана гӀезегӀанго цӀализе бокьилеб гӀадаха, интерес гъира базабулеб. А гьанже хал гьабурехъал гъвакӀалда гӀурусги чӀван буго, кинабго лъимадиги буго, чӀахӀиязеги буго, магӀарулалъулги цогидаги жубараб батулеб буго. Гьудуллъи хъваларев чи вукӀунароан, гьанже гъобги гьечӀо. «ХӀакъикъат» журналалъул дица доб заманалдаго данде ракӀарун рукӀана, интересно рукӀанил ал дица доб багӀараб байрахъ бугеб заманалда, «ХӀакъикъат» доб началалда, гьанжеялдасагицин доб заманалда хасго цӀализе рокьила гӀадина. БатӀи-батӀияб харбалги, маргьабиги, лъималазеги пайда бугелъул рукӀана доихъала. Доихъа цӀалара, ракӀарара руго дир гӀезегӀан материал, родная литературалъул дарсазда лъималазе цебе рахъин майин кьун, гъол цӀализе, гъузда бихьизе. Амма лъималаз гъол цӀалула. Цо мисал ккана, гъол дица рикьарехъал цо цӀалдохъанас абуна, жуйла цо врачасухъе ун вукӀанила, гъосул рокъоб букӀанила гьадинаб махӀ. Вообще, типографиялъул махӀ. Гьанчилаха кида щваниги гъо херучи вугилаха гъо, кида жо гъо щвананигила гъо жинда цӀалдолев ватулел абун. Гъо васасулъ бихьулев вукӀана, гъо цӀалдолев чиясда гъосул цо пикру гъо хисун букӀинха гъосдехун, гъодинги дагь гьабизе кколайилан. Ну, дица абил гьаб ахирисел соназда, ну, щиха, цӀали-къалиялъул, тӀехь-квачӀалъул, газетазул, журналазулго гьудуллъи дагь рикӀкӀалъун буго. Гьагъалъги батила гъодинаб мискинлъун хутӀулеб буго нилъер аваразул мацӀ. А цогиги нилъеца лъала, дол гьитӀин гӀадамал ругехъала, кӀодо эбелалъ, кӀудидадаца гӀодоги рукӀин гьарун, гьитӀинал гӀадамазе, лъималазе маргьаби рицунаан. Гъолъги цингиги нижер, мисалалъе, школалде арайихъала, гӀемераб маргьа рицарихъ нижго ургъизе лъугьунаан, нижецаго ургъун рицинигицин хӀаракат бахъулаан. Гъоб рахъалъанги лъималазе щолеб жо, гьабсагӀаталда жаниб нужецаго халабиха библиотеказда бугеб дагьа къадар магӀарул мацӀалда бачӀараб бугеб литературалъул, гъодинги лъимал рикӀкӀалъулел руго гъолдаса. Гьагъалъги батила. А цогиги хал гьабе, тарбия кьеялъул иш тӀамулеб буго гьабсагӀаталда ругел компьютералде, мультиказде, телефоназде. Гъодинлъидал гъол лъималазда берцин бихьулеб буго цинги гӀурус мацӀ. Садикалде униги рачӀуниги чияс цинги рохун бицунеб буго, эбелалъги бицунеб буго, цинги гъозие данде гъоб, школалде рачӀарайхъал гъозда берцин хӀалалъ магӀарул мацӀ лъалебгицин гьечӀо, гьеб бакӀалдеги бачӀун буго. Амма дида телароан, тезеги берцин дида бихьиларо, мультикацаги, телефонацаги руссиналъе гӀоло тарбияги кьун, лъимадул пикру биххизизе, батӀияб пикру батӀияб рахъалда гъоб буссинабизе. Гьединлъидал дица айла, цӀале, цӀале абун гьа ПатӀиматица, гьай-гьай, бечедаб буго нилъер мацӀ, кицабаздалъунги буго, абиездалъунги буго, цингиги фразеологизмабаздаги лъун буго. Нужецаго халабиха, гъоб, мисалалъ, дир кӀудиэбелалъ, гьагъаб кициялдалъун гуронани, нижеца щиб жо гьабулеб бугонаниги, кициялдалъун гуронани, нижее гъоб жо гьабицунаро. ТамихӀаги гъолдалъун букӀунаан, берцинасан реццги гъолдалъун букӀунаан. Гъоб ургъизе тӀамулеб жо буго, гъоб нилъ кантӀизабулеб жо буго, нилъер пикру гъварид гьабулеб жо буго. Гьединлъидал дица абила, нужее сахлъи кьеги, нужер ракӀал тӀехь-квачӀалде, авар мацӀалде тӀамиги, билизе хъван батугеги, гьабиланани, валлагь, мунагьал чурад нилъер Расулил хоб кьвагьила, нилъер адабияталъул гъол кьучӀги бакъвала. Нужее киназего тавфикъ кьеги, талихӀ кьеги, сахлъи кьеги. МацӀалъул ихтияралги цӀунун, цӀунизин авар мацӀ. ЦӀуне, магӀарулал, нилъер рахьдал мацӀ. МацӀ гьечӀони миллат лъугӀун тӀагӀунин. ЦӀуне эбелалъул рахьдада цадахъ дур бидулъ бесарал аваразул мацӀ. ЦӀуне МахӀмудил ва ХӀамзатил мацӀ, ХӀамзатил, Расулил, Сариназул мацӀ. ЦӀуне цӀа боркьараб кьалде уница. РагӀи кьезе бокьун буго дие Курамагомедов Гъарибиги, цо кӀиго рагӀи. Ассаламу гӀалайкум. Нужеда баракалъиял. Аслие къайдалъ магӀарул мацӀалда, магӀарул мацӀ лъугӀичӀого букӀиналда, цинги гьеб гьелъул бечелъиги, гьелъул хазинаги, гьелъул бугеб кӀваралъулги бицун, дун гьересичияс ваккун вукӀуна, жиб гьеб цере рорхулел рукӀарал гьел ХӀакимзадаги, Каримзадаги, гӀемер кӀалъанги, цинги гьезда гьеб рахьдал мацӀалъул кӀваралъулги бицунха. Дунго гьересичияни чун вукӀуна, жакъа ригьар гӀадамазда гьоскӀоха гьагъаз, нилъер гьаб гьадигӀан берцина тӀалъиялда, гьаб нилъерго махӀги, нилъерго яхӀги, нилъерго адабиятги, нилъерго маданиятги. Дида лъаларо, кигӀан нечезе нилъ ккара умумул нилъер рукӀарали, нилъерго мацӀги тун, мода бугеб гӀурус мацӀ букӀаниги, английский мацӀ букӀаниги гьеб бицин лъун буго. Дида гьеб жо бихьула. Гьересичай, гьеб жо сабаблъун дир гӀемер кӀалъайги ун, жиб-жиб данделъалдаги, гьале нужеда гьерагӀан батила, кигӀан кӀалъалев гунел магӀарул мацӀалъ кӀалъайилан, кӀалъала районалда кӀалъалел чагӀиги. ХӀакъикъаталда гьелда данде рагъавулев чи вуго дун. Дида ккола, нилъерго мацӀ лъаларев чиясда кин лъазе рес бугеб цоги мацӀ. Дида ккола гьеб лъалайилан. Лъалаха, дугьани чӀван, чӀухӀар мацӀалъул лъалеб батила. Жакъа магӀарул мацӀ модал буссинез бегьуларо нилъеца. ЦохӀо рагӀи, бокьараб рагӀи ханчи, мисалалъе, къанунил ор рагӀи, дида лъалхъи додор рукӀар цӀалдохъазда къанагӀат чияс лъалеб батуларо. Гьедин рагӀи руго нилъер гӀемер. Гьел рагӀицин абилароан, жакъа убуца, цинги гӀолохъаца жодорго лъималада, гьеб садикалдаги, гьеб школалдаги, чӀухӀун бицуна, вообще-го гьадин гьакӀкӀан хутӀулел хӀал букӀуна, рохо-цойил рукӀуна жодор лъиндайила гӀурус мацӀ лъалебгилан. ЛъачӀогойищ гьеб гӀайнул малъад хутӀулеб гьеб гӀурус мацӀ? Гьелъищ борцунеб чиясул лъайги, гьелъищ борцунеб чиясул гӀакълуги? Дида лъаларо. Дида ракӀчӀун айзе кӀоло, киса вачӀарали лъаларев чиясда кив унелги лъалеб ятилайилан. Гьединлъидал нилъеда лъазе ккола нилъ киса рачӀарали, нилъер умумул щал рукӀарали, цинги кина гьезул цебесеб таварих букӀарали, гьеб кинабниги нилъеда лъазе ккола. Гьеб лъалечӀунани, нилъеда лъаларо хадусе щиб букӀиналиги. Нилъеца абизе вуха, эдегӀан цӀакъ нужеца ахӀи базе, эб лъугӀулищин магӀарул мацӀ, эб лъиден кӀочон тун, эб лъицайин бицун гьечӀилан. ЦохӀо гӀадамас бицун гьечӀо. Нилъер гьаб хадусеб гӀел, гьаб дир эс кӀудияб гӀел анани, магӀарул мацӀалде кӀвар кьолев чи, гьеб гьелъул ахӀи гьавулев чи цони хутӀизе гьечӀо. Гьаб нилъер тӀалъиялда. Дида гьеб ракӀчӀун айзе кӀола. Нуцайилха гьечӀинаб гьединилан. ГьечӀеб батанани, 2000 соналъ нахъе ана гьале 20 сон. 20 соналда Дагъистаналда 100-гогӀан росу тӀагӀан. 100-гогӀан росу лъугӀан. Гъой гочун, ани гочун, жодорго мацӀги цӀарги тун ана гьагъал чагӀи. Бокьани цӀвабзалъе роржи гъол, бокьани гӀадамаз докьо риун лъугӀа гъол, цинги гъо мацӀ бицун чи хутӀичӀо гъоб росулъ. Гьединлъидал, лъимал, нужецаги хӀаракат бахъизе ккола магӀарул мацӀ бицинеги. Дун чанги школадеги щола, дун щолареб бакӀги гьечӀо. Щиб школалде щваниги, гьениги бицунеб жо гӀурус мацӀ буго. Цинги дида лъаларо, кигӀан нуж нужерго кӀудададацаги, кӀодо-эбелалдацаги пашман ругели, яги Валентинаги, Телешковалги, Иваналги, Василиялги, гьелищ нилъер умумул, гьезищ нилъеда малъулев арали. Лъаларо дида. Нилъер гӀада берцинаб мацӀги, нилъер гӀада халкъги, нилъер гӀада гӀадаталги, нилъер гӀада гӀадамалги, нилъер гӀада, ну, нилъерго бакӀ бокьичӀо кинха гӀадамасда цогидаб бакӀ бокьизе гьула, дида бичӀчӀулароха. Дие бокьила нужеца киназго. ХолечӀил ахӀтӀели руго, жакъа бихьулев вуго. БакӀалъулаб телевидение щалалъул. ГӀадан валаларо гъоб гӀолохъа гьикъи, нолъ къватӀи щий ара. Лъидани лъаларо гъоб чи арали. Гьикъи ригьар чияс, гъос бицун щиб жо къватӀи арали. Гъози гуро магӀарул мацӀ къварун буго, нужее къварун буго. Нужеда лъазе ккола. Нужеда хадуб нужерго лъимазул лъимал щалал лъаларо. Нилъер халай рукӀарал гӀадатал, гвай баялги, цоцазе кумекалъе инги. Гъол кихар, гъол лъугӀун ин ругури. Гъодинго лъугӀун ин югьа мацӀги нилъер. Ахирисеб тушманасухъ кьолеб жо щиб жо? МацӀ. Гьеб мацӀги кьуна, нилъер щиб хутӀизе вани? Щибни хутӀизе? Дие бокьилан кутакалда школалда учительзазги, цинги кӀудиял чагӀазги, цохӀо жакъа къоялъха, цохӀо гьалаб жакъа къоялъ бицун гуриги, хӀакъикъаталдаги магӀарул мацӀалда хӀалтӀиялъе хӀалтӀи гьабизе ккола. ГьабулечӀунани нилъер иш лъикӀ букӀунаро. КӀуди-кӀуди ишада руги, кӀуди-кӀуди хъулухъазда руги. Гьагъадин гӀадамазгицин гӀурус мацӀицин лъугьарахъа тӀокӀ батӀияб щихъ бицин. Гьеб лъачӀого хутӀулар гӀурус мацӀ цӀализе аниги лъала. Дуда лъикӀ магӀарул мацӀ лъалигун дуда гъоб цо гӀурус мацӀги лъала. ЦӀализе ккола, цӀализеги ккола, хӀалтӀизеги ккола, бажарараб жо гьайзеги ккола, нужее сахлъиги кьеги, гьабулеги данде кьинаги, ракӀалда ругел мурадалги тӀураги. Цинги гьадинаб тадбирал, гьадинаб мажлисалги гьайзе, библиотекалъул хӀалтӀухъазеги сахлъи, рохел, аваданлъи. Азарил соназул тарих бугеб халкъияб кочӀол ирсалъул руго батӀи-батӀиял гъатӀал, вакьерал, бакънал, накаби, сираби. Гьелъул гъварилъиялде гъорлъе раккани, нилъеда бихьизе буго цересел умумузул яшав, рукӀа-рахъин, хьвада-чӀвади ва чӀаголъи, гӀумруялдеги тӀабигӀаталдеги бугеб бербалагьи. Дие гьанже рагӀи кьезе бокьун буго Хунзахъ кӀияб школалъул цӀалдохъабазе. Бищун хӀалалаб щиб? Эбелалъул рахь. Рахьдал мацӀги кьола гьелдаго цадахъ. Бищун бацӀцӀадаб щиб? Эбелалъул ракӀ. РакӀ гӀадин эбелалъ кьола рахьдал мацӀ. Нилъ мугӀрузда гӀурал магӀарул лъимал, магӀарул мацӀалъул цӀумазул гьаркьал, ракьалда роржуна зобазда гӀадин. ГӀагараб рахьдал мацӀ бугебгӀан мехалъ, нилъер гӀумруялъул дандерижилъун дуниялалда буго цохӀо рахьдал мацӀ. МацӀ цӀунизе ккола гӀумру гӀадинан, гӀумру гьечӀо нилъей, мацӀ гьечӀонани. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дилъ эбелалъ лъураб ракӀ хутӀун бугищ? Хирияб магӀарул гӀамал-хасият нуха бортичӀого дилъ батарабищ? Дир умумуз бицараб, улбуцаги бицунеб, урхъуладухъ авар мацӀ, малъе, эбел, рахьдал мацӀ. Ракьалда бижараб чӀаголъиялъул рагӀи цохӀо дуе кьун буго гӀадан. РагӀи гӀилму буго, гьеб гӀакълу буго, рагӀулъ канлъи буго, канлъи цӀа буго. Дир хирияб Дагъистан, гъун ккараб мугӀрул улка, камилал бихьиназул цӀар рагӀараб Дагъистан. Умумузул мацӀги, цӀарги, тарихги таричӀого цӀуни, гьеб нилъер налъи. Гъунке, магӀарулал, нужер цолъиялъ цементалъ къед гӀадин кколин Дагъистан. Дица салам кьола магӀарулазе, магӀарул мацӀалъе хилиплъичӀезе. Дица салам кьола гӀурус халкъалъе, хирияб эбелаб мацӀ хисичӀезе. ЦӀаялъ бухӀулареб, гӀоралъ унареб цо балъголъи буго нилъер мацӀалъулъ. ТӀаса вуккуларев, кӀаву чӀваларев цо хӀикмалъи буго гьаб каламалъулъ. Щивасе гьаб ракьалда рахьдал мацӀ буго бижун, батӀи-батӀиял мацӀаз миллатазде бикьараб. МацӀалъе хилиплъараб халкъалъе къваригӀунареб хазина цӀунуларев цӀодорасда рихуна. Нуж щалали лъазе, лъилали лъазе, лъазе гьабе, бабал, эбел-инсул мацӀ. Миллатго гьечӀелъун хутӀунгутӀизе, хвезе тоге, бабал, бищун лъикӀаб мацӀ. Ассаламу гӀалайкум, сахаватаб дир миллат, бачӀараб къо борхунеб, хадуял мугӀрул васал, салам нужее, гӀагарал, гьайбатал дир ракьцоял, мугӀрузул адаб-намус ясбер гӀадин цӀунарал, мугӀрузул адаб-намус ясбер гӀадин цӀунарал. Салам, дир магӀарулал, сахлъи ва хӀакъияб халкъ, салам, дуде чӀухӀараб аваданаб Дагъистан. Салам, дир магӀарулал, сахлъи ва хӀакъияб халкъ, салам, дуде чӀухӀараб аваданаб Дагъистан. Салам, дуде чӀухӀараб аваданаб Дагъистан. Шамил, имам Мансураб, МахӀмудил рокьул улка, гьоркьоб пайдаби, берцинлъи дур Дагъистан, гурун хъачагъулеб гӀор, жундузул цӀурал рорхал, бихьун бер гӀорцӀулареб, гӀажаибаб дир ватӀан, бихьун бер гӀорцӀулареб, гӀажаибаб дир ватӀан. Салам, дир магӀарулал, сахлъи ва хӀакъияб халкъ, салам, дуде чӀухӀараб аваданаб Дагъистан. Салам, дир магӀарулал, сахлъи ва хӀакъияб халкъ, салам, дуде чӀухӀараб аваданаб Дагъистан. Салам, дуде чӀухӀараб аваданаб Дагъистан. Воре, киданиги как тоге дарман, как тараб черхалда баркат хьуларо, киб хӀетӀе лъуниги хьам букӀа дуда, Аллагь дуда хадув халкъгун ругевлъи. Эбелалъ лъураб цӀар цӀуне, дир месед, дурго гӀадамазулъ къадру букӀине, чӀухӀи-пахрулъигун хьвадуге, дир яс, дурдаго хадуб кӀал рекӀунгутӀизе. Воре, дуца хехлъун рагӀи абуге, абичӀого тараб рагӀин цӀакъаб, дуе чучулареси керен чучуге, кинабго гьеб метер къотӀнон батула. Къула буссунаро, тӀад буссинчӀого, согӀа рагӀи абун, гӀадан лъукъуге. Къаде бакъ сваниги, свине лъаларел тушбаби ракьалда бекьизе тоге. Умумузул гӀурхъи бахъунеб гӀадаб, хьвада, чӀвади, дуца. Биччай магӀарул мацӀ магӀарул гъасда, кидаго гвангъараб бакълъун букӀине. Биччай магӀарул мацӀ магӀарул гъасда, беролеб даруяб ицлъун букӀине. РачӀа, магӀарулал, магӀарул мацӀалъ гьуинаб, берцинаб калам гьабизе. РачӀа, магӀарулал, магӀарул гъасда нилъерго миллатги мацӀги цӀунизе. Нилъер гӀумруялъул данде ричӀчӀилъун дуниялалда буго цохӀо рахьдал мацӀ. МацӀ цӀунизе ккола гӀумру гӀадинан, гӀумру гьечӀо нилъее, мацӀ гьечӀонани. РачӀун руго ТӀанусил школалъул цӀолохъабиги. Гьаниса гьезие рагӀи кьелин. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьулагги кӀикӀана нилъер. Гьаб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда, нух битӀагийилан абуна улбуз. Гьанже нухалги тун, рокъоре щвейгун, щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасратлъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул, гьаб нилъер магӀарул мацӀалъ киниги, киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Авар мацӀ бицунеб меседил кини кинацаго гьорой рехулеб буго. Гьеб мацӀалъ кинидахъ ахӀулел кучӀдул дахӀа-бабадацин кӀочон тун руго. Баю-баю бачун кини кӀикӀизе, кӀодо магӀарул мацӀ кида кӀочараб? Гулять пойдёмилан гаргазе ккани, дахӀадада кӀуди гӀурусалъ лъайищ? Хварал мацӀалгицин чӀаго гьарулин, чӀагояб авар мацӀ щай хвезабулеб? Хабалъа рахъунги тӀахьал цӀалулин, авар мацӀалъ щибдай цӀализе бугеб? Малъе, эбел, рахьдал мацӀ, дир умумуз бицараб, улбуцаги бицунеб, урхъула духъ авар мацӀ, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, хӀикматав имам Шамил аваралъ кӀалъалаан, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, МахӀмуд, ЦӀадаса ХӀамзат, цӀар арал назмучагӀи, нилъер мацӀалъ цӀализе, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, харбал, кучӀдул, маргьаби, кицаби, бицанкӀаби, кинабго дида лъазе, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, гӀедал берталъе ине, ккедал ахӀуд вахъине, росулъе щвезе ине, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, дида тарихги лъазе, Дагъистанги бокьизе, тӀобал васлъун вукӀине, малъе, эбел, рахьдал мацӀ. Дир умумуз бицараб, улбуцаги бицунеб, урхъула духъ авар мацӀ, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, хӀикматав имам Шамил аваралъ кӀалъалаан, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, МахӀмуд, ЦӀадаса ХӀамзат, цӀар арал назмучагӀи, нилъер мацӀалъ цӀализе, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, дида тарихги лъазе, Дагъистанги бокьизе, тӀолбол васлъун вукӀине, малъе, эбел, рахьдал мацӀ. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, магӀарул яхӀги махӀги гьарула цадахъ босе. МагӀарул тӀамур, тӀагъур гьарула цадахъ босе, магӀарул ханжар-рачел борчараб цадахъ босе. Цадахъ босе, кӀочонге магӀарул цӀарги мацӀги, цадахъ босе, кӀочонге магӀарул гӀадат-гӀамал. Цадахъ босе, кӀочонге кӀикӀараб кини гьулаб, цадахъ баче, кӀочонге чода тӀад кьилилъезе. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, мегӀер кванараб гӀиял хасаб тӀагӀам букӀуна. МагӀарухъ инсул гъасда хасаб хинлъи букӀуна, магӀарул гъасда кочӀол батӀияб кеп букӀуна. Кинабго цадахъ босе, магӀаруллъи кӀочонге, магӀарухъа араб лъар ралъдалъ гӀадин тӀагӀунге. Нужго тӀаде къулараб тӀокӀкӀараб ицц кӀочонге, умумузул хабазда хурдузул сас кӀочонге, гьарула, цадахъ босе, гьарула, кӀочон туге, кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъе.